Od utorka 12. maja počinje naplata na parkiralištima u okolini gradskog kupališta Štrand. Iz parking servisa napominju da se parkiralište sa preko 800 parking mesta, koja će pod naplatom biti od 7 do 21 časova, nalaze u Fruškogorskoj ulici, na delu u neposrednoj blizini glavnog ulaza na kupalište, na bulevaru Despota Stefana od Fruškogorske do Šekspirove ulice, na plotovu kod Mostogradnje, kod mosta Slobode od bulevara Despota Stefana do Sunčanog keja ispod mosta, prostor iznad navoza na most Slobode severno od bulevara Despota Stefana. Dnevna karta po ceni od 35 dinara može se platiti slanjem SMS-a sa registrarskom oznakom na broj 8213, korišćenjem mobilne aplikacije nSpike ili kupovinom elektronske parking karte EPK na prodajnim mestima. Kao i prethodnih godina, stanari okolnih ulica imaju pravo na povlašćene stanarske parking karte, o čemu se detaljnije mogu informisati na sajtu Parking NSRS.